Hello, Good Morning Zomi hong en nu le pa, u le nau, a kuamah khempeuh Good Morning Zomi pan zingsang pha ci-in ah kong muak uh hi. Tuni in ah Good Morning Zomi ah en dingin ah na hun nong khensat manin ah nong piak manin ah lungdam mahmah ung. Zanni na kikhopna Topa'n thupha hong pia a, thathak tawh, pumpi thak, lungsim thak, kha thathak tawh, tuni zingsang tho dingin lamen ung. Tuni i gen ding thu pen tu laitakin ah Tulsa khua om ahi Oral Roberts University ah Doctor a kah ya i sanggamte nih tawh kiho khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah hih ORU i cih pen ei mite a dingin ah bang sang hiam cih a masa in hong gen nuam ing. Hi in ah ORU pen ei mi a i theih mahmah hi, Doctor Chin Do Kham, Sia Do Kham le a zi amau doctor na la masa pen in ah, tua khit ciangin ah Doctor Thuam, Doctor Kenneth Kham, Doctor Khaipi, tuni ang kihel thei lo mah i Good Morning pulpit pa khat ahi Sia Khaipi zong ORU pan na man hi. Bek tham lo in ah Sia Khaipi pen tu laitak ORU ah advisory board a diakdiak ah hi theology department ah amah zong advisory board a cianpi pogu khat in ah ORU na kihel hi. Hi in ah, ci bangin ah ei mi tampi Doctor John Dai Khawng Kachin pan, tua ciang Doctor Nang Khen Khup, Sia Khup cihte khawng, Doctor Piang tua tak Nashville ah cih khawng, ei mi tampi om banah tua education lam le Doctor Vante cihte khawng. Hi in ah mi tampi sang man India lam pan le Doctor Pum Za Thang, Doctor Sei Kho Kam, Doctor Kon Kho Gin cih dan. Hi in ah ci mai ni, kong gen zawh loh zong tampi om khan le om kha vak in ah, tua teng i theih pak ci ni, ORU pan ah ei mi doctor tampi na man hi in ah. Tua bang sangah tu laitakin ah ei mi ya lawmte gel, kei zong mah in ah ko teng thum bang doctor na sin kha in ah. Tua ahih manin ah, hih sang bang hang tel uh ahi a, ahih kei leh hih sang bang hang thupi cih khat kikupkhopna nei to nuam ahih manin ah tuni in ah hun nong piak a nong etsuak nading uh hong gen nuam ing ei. Hi in ah a masa pen in ah, no le no kipulak nang nei un lam te. Sia Khual, nang le nang nong kigen masa ding ahi a, na min pi bang hi a, koi pan cih dan le nangmah i background ci mai ni. Kei ka min pi ahih leh Thang Suan Khual maw. Hi in ah ka min neu bel ya David Khual Phu zong kici maw. Kei pen lasa laphuak hi in ah, ko laphuakte pawl bel tamzaw phuak in ah, tamsak mel lo zaw in ah, laphuakte pawl pen kitam thei khol kei zaw in ah. Hi in ah tua ciangin ah, kei pen tu laitakin ah Kawlpi ah teng maw. Kawlpi ah teng in ah, ya innkuanpihte cih ciangin ah nu le pate sanggamte pen Kawlpi ah teng uh tu laitakin ah maw. Hi in ah tua ciangin ah, ka pianna lian bel Pidawta khuagei Tanzang a cih ah piang. Tua lai-ah Mula tan ciang kah cih dan ah hi in ah, tua khit tak ciang ah, tan 5 pen Lepan ciang kah, tua khit tak ciang ah tan 6 pan ah Saint Mary ah kah in ah tan 8 ciang, tua ciang ah tan 9 tan 10 pen Athaka bang a, Athaka nit ah kah maw, cih dan hi, background maw. Oh, tua le nang tangval lai maw sia? Tangval lai sia. Tua tak ORU na sin lian pen bang ahi ta? PhD in theology maw. Oh. Tua pi ei. Ok, lungdam ei le, Sia Khup, nang le nang kigen dih o, mipi in theih ding a kilawm na sakna thu na gen, na theih nop sak nop teng ci ni ei. Lungdam ei, hih bangin ah, tuni in ah Good Morning Zomi ah thu gen thei dingin ah hun pha nong piak uh maw. Sia Khaipi tuni vai tuamtuam hangin ah hong pai man lo hang Sia Khaipi hi ta leh, hi, Sia Sangbawi hi ta leh, a kuamah peuh tungah lungdam thu hong ko masa ing ei. Hi in ah kei pen ka min Suan Khan Khup hi in ah, Khuppi zong kici maw. Hi in ka khua pen ahih leh Tungtuang hi in ah, tan lang panin ah tan 6 ciang ka khua uh a sang kah. Tan 7 tak ciangin ah, Zangkong ah, Harvester pawlpi camp Sia Suan Go Khai le Sia Mah Lunte i tagah sang Elim Home ah tan 7 panin ah tan 10 ka man dong, Zangkong ah sang kah in ah, khua zong om zel, Zangkong ah zong om zel, cih dan hi ing ei. Oh. Tu laitak ORU ah na kah pen bang lian ahi ta? Tu laitak ah ORU ah ka kah ahih leh, D.Min hi in ah, Ministry and Leadership focus maw. Tangval lai maw? Ha, tangval lai hi ing ei. Ka lai sai. Good Morning enten na thei pah vo. Tua le, ORU ah tu laitak bang hi Doctor a sin ei Kawlgam mi bangzah khawng bang a om gen theih ding na thei pak uh hia? A diakdiak a ei Kawlgam mi bangzah khawng om ahi hia, no i theihna dan ahih leh? DMin program ahih leh pen tulaitak kei le Sia Sang Bawi maw, DMin program sin hi na, tua lo pen ong apply in ah admission zong ngah khin. Tua panin ah vai tuamtuam tawh ong kah thei nai lo zong lawmte zong om maw. Tua le khat om lai ei, Sia Mung Tawng. Amah tulaitak Florida ah pawlpi khat a sem in ah, amah pen gamlai pan hi na, amah zong DMin program ah enroll in ah, ahi hangin ah vai tuamtuam tawh kipan thei nai lo, kipan lian nai lo, a program kipan lian nai lo, ahi hang a kipat theih nadingin ah a kipan pan ta, ya, hi na. Mailam ah zong ei mi tampi DMin mah tawh hi ta leh a dang program tampi tak ong sin thei ding zong lamen hang e. Tua bel lunggulhpi hi ei. Sia Khual, PhD bel nang bek hi teutau maw? Ka lai sai. A tungah pen 2019 ah mire, ORU in ah Pasian hehpihna tawh PhD program pen ong hon ciat lian ah kei le Sia Thang San a cih maw. Tua lut thei in ah, tulaitakin ah Sia Thang San bel Kawlgam ah om in ah, hamsatna tuamtuam tawh amah kum khat khit ciang ong khawl phot ci mai ni maw. In ah, ahi hang i online pan zong kizom thei na le maw, cih dan khat hi in ah, ahi hang tulaitakin ah hamsatna tuamtuam tawh khawl phot in ah tu in ah, kei le Sia Thang San hi in ah, tua khit tak ciang tua last semester maw, nung tua semester ciangin ah Siamah Vante, Siamah Vante Fula maw. Amah DMin man, education a man pen. Ha, education a man pen. Aman PhD program zom maw, amah ong zom ta maw. First semester. Hi in ah, Siamah Vante zong hi. Ahi hang bel ko class uh kibang lo maw. Ahi hang a, ama min zong om ahih ciang a maw. Siamah Vante tawh, Sia Thang San tawh, kei tawh hi in ah. Ko PhD program ah pen tulaitakin ah, a tungah pen mi 15 bang pha. Tua ciang a semester khat khit khat mi bei ziahziah. Tun mi sagih mi giat khawng bek om lai maw. Cih dan hi in ah, baih lo, sum le pai zong hamsa, tua ciang a lai mahmah zong tam e maw. Cih dan khat hi. Aw, lungdam hang ei. Ko ya Sia Khup tawh, kei tawh, ka class uh subject khat kibang e maw. Kei tu kum spring a lut hi in ah. Bang thangah mahmah ka hiam cih leh, ko class lian ah Asia mi tuatak thum om e. Thum om in ah khat pen Korea pan hi in ah, ko a nih pen Zomite. A thu a pa sin ah kitam mahmah maw. In, Topa thupha hi e. Tua le a dang pai to ni in ah. ORU na kah ma uh ci mai ni, Sia Khup nang e, nang dong masa ni, nang Lai Siangtho sang koi teng kah ngei a. Tua dan a koi dan a ORU za kha ci khat. Lungdam ei. Lai Siangtho sang pen tan 10 ka man tak ciangin ah, India lamah va kah to maw. Bangalore ah New Life ah bachelor va sin in ah, diploma kum khat sin in ah kum li hong suak ve maw. Tua khit tak ciangin ah, tua ka man tak ciang, kei pen worship zong uk e. Ahi hang a neu tunga kipan music khong a ci khan kithei lo. Guitar khong tum thei ahi hang a, i tum thei hang, laisak thei hang, ka tum bang chord hiam ci zong kithei lo e. Tua teng tawh a ci khan bek sin nuam i ngei ci-in ah, Sia David Sumte kiangah Grace ah, kha kua sung maw. Tua takah church music va sin kha, tua khit tak ciangin ah, Philippines ah, APTS ah maw, Asia Pacific Theological Seminary ah M.Div va zom thei. Kum thum va sin in ah, tua munah zong hi takah Sia Khual Pu tawh va kithei kha maw. Aw, no tua lai-ah kimu maw. Ha, amah pen tua lai-ah, amah program dang khat a sin diang pai, ahi hang a tua takah va kimu thei. Ha, hi na, ORU pen ahih leh, zazel zong bangci dia Sia Do Kham te khawng na kah in ah, kizaza maw. Kizaza in ah, tua teng tawh ORU kah, ORU apply, ORU apply in ah, vai teng hong lem in ah, kha nih sung khawng a vai teng siang ziau ci ni maw. Tua teng tawh hi takah tung thei suak ve. Aw, thupi ei. Sia Khual, nang a leh koi dan ORU nong tun theihna, na khualzin nang gen dih o, koi teng tawn na hiam o. Sang kahna ngeina teng khawng. Ina kia pen, India lam ah maw, India lam ah kum li khawng Lai Siangtho sang kah maw. Ina kei pen school a pan a pai. Ina hi college university maw. Tua pan a sang zawh ciang a uah India lam a paito in ah, 2009 pan in ah 2013 ciang mah India sang kai in ah Evangelical College of Theology ah. Hi in ah i kum, tua pen i Churachandpur India mah hi in ah, ATA nuai mah. Hi in ah a masa pen ah ka ku i tuntung a pen ei i theihsa di ven. Sia khawng, gaisia khawng sep khang mite. College kah khawng gaisia khawng sep hang, college khawng kah hang, Mangpau kisiam lo ve. Tua ciang a ua lam i tun ciang diploma kikah masa kum khat maw. Tua khit tak ciang a, amau zong ei pen Pasian hehpihna tawh memorizing lam mite. Tua pen a lotciat lam pen kihat mahmah hi ve. Ena Pasian hehpihna tawh ei zong deih hanciam to in ah, i mat a hoih ciang amau dimin, lo, M.Div ang kahsak mah. First year ko M.Div pen kum thum sin kul mah. Kum thum hi in ah, pawlkhatte sang dang hi le bel kum nih khawng hi ziau hi ve mah. Hi in ah kei pen kum thum sin in ah, tua khit tak ciang a 2013 a sang zo in ah, tua ciang Kawlgam ciah. Ciah in ah Pasian hehpihna tawh Myitkyina sem mah. Myitkyina Pasian a sem a ka om tak ciang in ah mission in ah, 2015 June kha tak ciang in ah Pasian lampi hong honsak in ah, ya, Philippines a pai thei mah. Philippines ah ya Sia Khup Pite tawh va kimukhawm zihziah. Ena tua lai khawng bel ki smart mahmah maw. Tu hun tawh teh nai maw. Ena Pasian hehpihna tawh tua lai mun a tung in ah, tua ciang APTS mah. Ka sang menu Baguio City, Philippines ah hi in ah, English test om in ah, tua pen ah ei zong Mangpau siam i kisak mahmah leh kipass lo. Proficiency test mah. Tua pen, tua pen dan hi in ah, a hun pen ngaihsut hun om lo i tak ciang a. Pai zeizei ciang kipass lo na, tua ciang tawm pen Mang lai sin. Tua khit ciang Pasian hehpihna tawh mite hanciam to in ah, M.Div kei pen dimin kah ding ang pai kai ve. A pai hi in ah, Philippines ah. Tua ciang a M.Div la phot in ci. Tua le M.Div la Pasian hehpihna tawh, i bang cia i GPA te hoih to maw. GPA te hoih to tak ciang a, hi dimin program a vaisai ci mai ni maw. Advisor te zong in ah, Dean of Student te mite, tuate pawl ahi zong in ah, siapipa te ahi zong in ah, hong phup to in ah, dimin program APTS ah, kum khat zo maw. Kum khat zo. Cih ciang hi, tua khit tak ciang in ah, Pasian hehpihna tawh 2017, Pentecostal Youth of America, PYA te in ah, 2017 a lasa ding le tentan pia ding ang sap tak ciang in ah, kei zong hong pai thei. Hong pai thei in ah, tua kong pai kawm a, sang zong siau. Sang siau in ah, masa pen ah, ka sang siau pen SBTS mah. Ya, Louisville, Kentucky ah mah. Tua, pawlkhat ten Sia Pau Khai sang a cih cih pen. Tua tak ah sang Pasian hehpihna tawh sang siau thei, tua ciang a kei zong ka visa bei ciang a, visitor visa i ciang a ciah kik in ah, tua pan a Pasian hehpihna tawh student visa tawh hong pai kik, tua lai mun ah sang kah maw. Tua khit tak ciang a, hi ORU pen bel US ka pai ma pek a zong ka theihtheih sa maw, den a Sia Khup Pi a gen mah bang a, Sia Do Kham te ahi zong mite, i mi masate tuamtuam mite. Hi a tangthu bel i zakzak sa hi Kawlgam pek pan mite. Hi in ah, kilunggulh mahmah maw kah theih ding in ah. A hang bel tam man cih kizazai ciang a kimaingap tak lo maw. Hi in ah Pasian hehpihna tawh, 2019, i August kha ciang a, fall semester 2019 ciang a maw. Pasian hehpihna tawh PhD program a hon cil lian le kei lut kha lian Pasian Topa thupha maw. Tua dan hi. Lungdam ei, lungdam ei, thupi peuhmah ei. Tua hi in ah, no sang tampi hong kahto khin ci mai ni. I le, Sia Khup Pi dong kik leng. ORU na tun ciang, ORU i lamdang ama uniqueness ci ding hiam? Hih na sang kah tungtawn in ah thupi na sak deuh pawlkhat na gen theih ding om hia? Sang dang tawh, na kah na sangsate tawh na et ciang amau i omdan khat. Laisim dan kilamdang ka sak khat maw. Asia lam hi le pen, Asia lam hi le pen lai i bawl tak ciang a tampipi kibawlsak e, ci mawk leng. Tun gentehna, hih pa in a tua gen hi, hih pa in a tua gen hi, hih pa in a tua gen hi, cih dan pian tam e. A hiang a hih tak a ORU ah lai i sin tak ciang a, amau hih American system cih dan maw, ahih kei leh hih Western i education system ci ding maw, lai hong bawl tak ciang a, nang bang ci na hiam, maw taw. Amau pen a tam gelh veva cih sangin ah, nang i idea, ei idea thupisak e. Tua in ah tampi tak lai pen tam kigelh veva lo napi in a tom i gelhna sung pan a tampi tak hong sukkhia uh maw. Tua khat bel thupi sa peuhmah ing ei. Sia Khual, nang e leh, a diakdiak a hih America nangawn ah zong nang dena na gen pen SBTS zong kah khin. Tun ORU zong kah ci leng, a diakdiak in ah ORU ah na thangahna sang nang tawh na tuat ciang a kilamdang na sak, ahih kei leh amah i hoih na sakna ci mai ni. Kha ve ciang, siang ngen leh zong haksa zaw thei maw, sang dang sang zong. A yang tua haksa zaw pen a thu ah a hoih zaw na khat zong nei thei a cia. Nang i muhna ORU, na thupi na sakna mi tawh kibat lohna pawlkhat nong gen thei dia? Ina, ORU pen hoih ka sakna pen bang hiam cih leh tun, assignment bawl khawng ciang mah de. Assignment bawl ciang a pen dena Sia Khupi gen mah bang a pen, ko zong lai bel, ko bang bel lai phi saksak e. Lai phi saksak in ah nunglam bang pen first semester bang pen test om den kal sima. Tua pen bel, pawlkhat ten ka lawmten bang ci hiam cih leh high school vai veng aw i pawl ci ci. Hong test den mai maw. Ina tua dan khat om ina, a hiang hong test hang a pen laibu khat hong pia ina, a bu sah mahmah khat. Ko bang first semester ka sin uh pen bang hiam cih leh, Vinson Synan i, Synan maw, Doctor Synan. ORU zong ko i ka professor khat mah uh, nungkum a 2019 ang nusia citciat ina. Tua laibu sung bang sim ina, tua pen tua sung pan a amau question hong dong ahi ve. A laibu sim ina, a sung a khat zong a phiam lo. Bang deihna hiam cih leh tua i lai sim pen i tel nak leh bel kiphi thei leuleu. Cih dan e. Amau i ung nauh pen ung san mahmah maw i theihna. I pumlot ngahna kingah lo e. Cih dan. Hi na tua khat zong thupi maw. Tua khit tak ciang ina, bang hiam cih leh a thupi leuleu khat ah hih US lam gen le hang. Tun ei lam pen assignment khawng i submit ciang a laidal khawng pin gega ina, pin ina, pin khe ina va submit siate. Tun tua dan kisam lo ina, tua ciang a hih lai mun a pen online pan tun hih ORU bang hi leh pen vision.edu, ORU ci dan mi de. Tua ciang D2L ci te pawl mi de. Tua ciang a in Gmail a tattat nei hi lai ve. Ci dan. Tua dan hi na, tua lai pan a ki-submit thei ziauziau. Tua ciang a D2L pan hi leh pen discussion ahi zong mi de. Kihih khawm ziahziah maw, i lawmte i post te zong en tua lai pan a dawng kik, respond kik, reply kik ziauziau maw. Ci dan hi na. Bang ci a standard mahmah e. Tua pen thupi sa mahmah ing. Aw, hi e, ORU bel. Kei zong hiah Victory a kah ngei ina kilamdang mah ei. A kici ciang sang khat i gen ciang bel a hoih zaw, hoih lo zaw ci bel a gen i khangin maw. Convenience zaw maw ci mai ni. Mun khat a na khempeuh kingah pahpah. Hi na lungdam ei. Tua leh, tu laitak no ministry ah na kihel dan khawng uh Sia Khual nang nong gen thei dia, tu laitak nang ministry ah bang pawlpi ah kihel a, Pasian a ding full time na sem maw, ahih kei leh koi dan cih khat them. Kei tu laitak ina Tulsa maw, Tulsa UPC ah youth pastor ka sep laitak hi. Ina sang kah kawm ina, ina to ka senior pastor bel Sia Cin No maw. Reverend Suan Go Cin a ci hi na, amah pen Phaizate hi na, amah tawh khut kilen a ka sep khop laitak hi. Ina full time la sem, student life lai ai ciang a khat vei tak ciang ina, hamsa mahmah maw. In, Sia Mung ina, Doctor Lian Sian Mung ina hong pai ina, Philippine ah hong gen khat pen ka mangngilh thei vet lo bang om hiam cih leh, no Philippine ah pen na sangkah uh pen hampha mahmah hi uh teh hong ci ve. Bang hangin maw ken ci ina, hih lai munah no campus sungah om ina lai na deih zahzah uh a sim thei. Lai sim hun tampi tak ngah. US ah pen tua dan hi lo. Ina pastor ministry tawh sem khawm hi tak ciang student life pen, i sangkah pen lai sim hun ding om lo e. Ci ina no pen a khuai hi tampi tak ngah zaw hi teh hong ci ci e maw. Tua hi tak ciang tun hih lai munah i tun tak ciang en zong tuak khat a. Tuak khat a ina ministry la deih taka pau a nih tak ciang tua ciang a i lai zong la i sang la assignment la om zel maw, due date om zel ina. Khai vei tak ciang a pen 12 a, zan 12 a submit ding pen 11 le lang khawng ki-submit cih dan mi de, ahih kei leh a minute khawng a mi de, tua dan khawng a ki-submit hun tampi tak om maw. In ki bang cia, ki busy mahmah ci mai ni maw. Tua bel hi luai. A diakdiak a amau due date te pen bang a le Sunday night khawng hi lai cia. Sunday pen ei buai penpen ni maw. Tua ei busy lai tak hi maw kai ciang a. Aw, UPC youth pastor maw, Tulsa tua lo la zong phuak maw te, la zong phuak. Pasian hehpihna tawh la zong phuak. Lungdam ei, Sia Khupi nang e le ministry ah koi dan tu laitak? Kei bel tu laitak Far East Mission Church ah maw, FEMC ah kihel ing ina, a diakdiak ina worship ministry ah Kihel ing ei, lungdam ei. Tua le ministry ah kihel kawmkawm ei sangkah pawlkhat ten ei mi sung bangah nidang i neu lai maw, Pasian nasemte pilna kisam kei, Kha Siangtho ompihna kisam pen kici, tua zong bel man mah, hoih mah maw. Kha Siangtho bel a thupi pen hi. Ahi hang ei ministry sungah i lutlut cianga tua sang na kah un na ministry uh bangzah tang hong thakhauhsak a, ahih kei leh minister khat, Pasian nasem khat ading pilna a thupitna na sakna uh pawlkhat, Sia Khual, nang nong pan thei dia? Ai ve. In, i neu lai khawng in ah bang kici ci hiam cih leh, Pasian nasemte bang mete, tua ciang ei lam bang ei bel Pentecostal vive hi hang in ah, sangkah kul lo ci hi den pian e maw. Kitamzak mahmah e tua pen. In ah, Pasian nasem dingte tua, Lai Siangtho sang kong kah kul lopi hun beisak hi hong kici ai ve maw. Pasian hong zang peuh leh kici tampi tak. Tua ci lo sa, kei bang Zangkong ah M.Div ka man ciang ciah to in ah, ciam uh le cih taka, na sang kah ma sang na sang man ciang la nong makaih ciang na sang na man ciang nuam nawn kei ci. Tua om den e maw. Hi na, kei pawlkhat pen bel sangkah nuam mahmah in ah, Pasian nasem ciatciat zong maw. Sangkah nuam mahmah in ah, ahi hanga sangkah thei lo. Ciammai hang zong mite, damlohna hang zong sang a kah thei lo zong om. Tua cianga amau i kipiakkhiatna mite, mission lamah paite pen amah tawng lam pek a pai pawlkhat om in ah, sangkah khuan ding zong om lo. Tuate bel theisiam hang mite, theisiam ing. Ahi hanga sangkah theih khuan, upama ei bang hi leh mite, opportunity ngah i ve. Opportunity sangkah theih khuan ngah i tak cianga sangkah pen ken thupi sa ngiat ing. Ministry Pasian nasem ding a kipiak takpi leh mite. Ahi a khuan ngah lo a, cidam lo khawng ahi leh bel piatana kei mite. Sangkah theihna khuan i ngah nai tengin ah, i ngah lai tengin ah sang mah kah ciatciat leng hoih sa ing. Bang hang hiam cih leh, ei Khristian, ei a diakdiakin ah Kawlgamte view ahi kei leh, i Khristian tampi tak i a view pen bang hiam cih leh, pilna le Pasian pen khen e in. Pilna le Pasian khen in ah, kei bang pen laibu tuamtuam zong i sangkahna tungtawn a kisim in ah, na pilna kici pen Pasian kiang pan pai hi a ci kai ve. Ai na. Lai Siangtho zong gen maw, Lai Siangtho sungah zong om e, mite, Paunak sung khawng zong mite. Na neih khempeuh na bei lo pilna zong in ci khawng zong, na khempeuh piankhiatna pen Pasian. Bang hang cih Pasian in ah pilna vive tawh, ama theihna tawh, ama hih theihna vive tawh, leitung ahi zong, vantung ahi zong a bawl mite pilna vive tawh kibawl hi. Tua tak ciang na khempeuh hong pianna pen, hong piankhiatna pen pilna vive hi. Mite Pasian pen pilna hi. Tua tak ciangah pen pilna le Pasian pen i khen vet loh ding. Mite ei thu-um mite in ah tua pen i khen khak loh ding, tua pen ken hanthawn nuam ing. In, khatvei leuleu tak ciangin ah, khat leuleu lamah gen vat le hang bang hiam cih leh, hih nitumna lam ahi zong, German-te zong pen amau i paikhiatna leuleu khat pen bang hiam cih leh, Dietrich Bonhoeffer na thei uh tam thei lo maw? Amah pen scholar khat hi in ah, German scholar khat hi in ah. Tua in ah German-te in ah pen a khuak bekbek uh zang. Ken khatvei sung kha ta le ciam uh le cih tak a gen in ah, no la na ngaih uh ciang koi lam a ngai ci, a veilam le taklam maw? Cih dan mah a mite. Veilam pen, taklam pen, la pen i ngaih ciangah taklam in, taklam tawh kingai zaw hi ve. Ai, taklam khuak tawh kingai zaw maw? Ai, tua ciangin ah i tui khaw ahi zong, i ngaihsutna, ganan tuatna, cihte pawl khawng pen i veilam kizang in ah. Tua ciang German-te in ah pen a khuak uh, hih a veilam khuak uh nak zat leuleu e. Amau bang na ngaihsun leuleu hiam cih leh, Lai Siangtho a sim tak ciangin ah, amau Pasian Kha Siangtho panpihna om lo hang, kei pilna tawh hih Lai Siangtho thuthuk thei ding hing cih lamah amau na pai leuleu, na kalsuan leuleu. Pilna lamah hi leh pen scholar ahi zong, theologian ahi zong, German-te vive tu ciang dong. Mite i laibu tuamtuam ahi zong, mite i simna tung panin ah. Hi in ah, amau na pai, a paikhiatna pen uh bang hi leuleu hiam cih leh, amau a khuak uh bekbek na zang uh. Pasian Kha Siangtho mun a piak nawn loh tak ciangah, Kha Siangtho in ah ompih nawn lo ahih tak ciangah, in tun tak ciangah vanleng tung khawng a tuang le hang, i giate nungak khawng hong tuang le mite, kei bang khatvei nungak hong tuang ve ka gia. Hong tuang in ah tua pen ken hopih e. Nang Khristian hi hiam ci. Non-religion hong ci hi ve. Tua leh nang bang biakna, kei nidangin bel bang ci hiam cih leh, nidangin bel Baptist ka hi hing ci. Tun pen non-religion hing ci. Maw? Non-religion hing ci. Ahi hangah bang ci lai hiam cih leh, Tua leh nang Pasian um nawn lo maw ci. Hi lo. Kei khami mahmah hong ci ahi ve. Tua tak ciangah hih nitumna lam, mite gamte a paikhelh mahmah uh pen ama khuak ut zang luai tak ciangah, tu inah, tua, tu laitaka discussion nasia mahmah bang hiam cih leh, cut flower civilization a kici maw. Pak pen, hih pak bang hi leh pen, tun pak ahi ve, a bul om loh tak ciangah si ding. Tu laitak pen pak inah, ahi hanga kha khat kha nih, ahih kei leh kal khat zing le tha hi ziau lai, hong si ding. Hoih mahmah tu laitak en le hang, ahi hanga ni khat ni ciang hong si ding hi. Bang hang, a bul om nawn lo hi ve. Tua tak ciang amau Lai Siangtho khuak a sim uh ciangah, khuak bek uh zang inah, Kha Siangtho mun a piak nawn loh tak ciangah, tua inah pen amau i a foundation pi, Pasian kammal ah mite, Pasian tawh na nungta luai tak ciangah, tua inah tampi tak inah non-religion tam luai tak ciangah, mite biakinn a zuan nawn lo tampi tak om ta hi. Inah tua tak ciangah, khuak bekbek zong bel, ei sangkahte inah, khuak bekbek zong zanga, Lai Siangtho sangkah lote kei leh, mite, sia pawlkhatte bang pen sang na kah thei lo, mite, ciam a i a tuamtuam hanga. Tuate pen en simmawh bawlna zang lo zaw ding a, sangkah theiten. Ei a khuan zing a ngei, opportunity ei a hi ziau. Ahi hanga, ei pen kiphasak lo ding inah, Pasian in pilna hong piak tawh kiniamkhiat a, mite Pasian maipha i don theih ding, tua pen thupi sa ing. Pilna zong sang kah theih laiteng pilna sang mah kah inah, mite. Tua dan mah ken hoih sa ing. Pilna kici pen, mite, thupi sa ing. Lungdam ei Sia Khual. Sia Khuppi na nge leh, pilna pen Pasian nasem khat adingin bangzah taka thupi cih na muhna ngen dih o. Ok. Sangkah tawh kisai mate, Lai Siangtho sangkah tawh kisai kei thupisak dan maw, kei muh dan hong gen leng, number khatna hi leh pen, Lai Siangtho pen Pasian nasem hi ta leh thu-um mite i textbook hi maw, leitungah i nuntak sungah i zat ding i textbook hi na. A hiang hih i Lai Siangtho i cih pen gentehna in bang gen leng, amah pen vantung pana Pasian in hong hi ci khiat ziau hi lo e. Mi in ah a gelh hi na, mi tampi takin gelh maw, mi tampi takin gelh in ah. Tua a gelhten zong amau i a ngeina hi ta leh, amau i background, amau i bangci dia, a background tungtawn ah hong gelhkhiat uh e Lai Siangtho maw. Tua hi tak ciangah, en i zat tak ciangin zong ei i background, ei i culture ah bangci dia, a relevant nading ah maw, relevant pen bangci dan a gen le. Ei a tawh bang, a kituak ding, i zop theih nading maw, ei a tawh. Ei context ah, ei culture ah. Tua dan a hoih tak interpret theih nading ah maw. Tua pen bangci dia, Pasian i up, Kha Siangtho in bel pilna hong pia thei mah e, hong huh thei lo mah. A hiangin ah ei lam pan zong maw, tua dan a kanhuai sa ing. Tua tak ciangah sang i kahna tungtawn a, ei sanga mi tampi takin ah a sinnate uh maw. Gentehna mi pawlkhatte in ah a nuntakna uh pen a lai sin ding a, Lai Siangtho sin ding a, research khawng a bawl ngiatte i gelhte khawng pen en bangci dia a thuk zaw theih khuan i simna tungtawn a bangci dia kisin thei maw. Tua pen en mipite tung i gen tak cianga amaute in ah Pasian thu pen a hong tel zawk nading a pen hilhkhiat theihna a khuina zi khat kingah khia thei maw. Tua hi tak cianga number khatna, tua, education thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah, bangci dia mi khempeuh in bel, Pasian nasepna sung bang hi leh bang sem ding ka hiam, bang sem lo ding ka hiam, bang sem ding i hiam, bang sem lo ding i hiam cih bel mi khempeuh in kithei e. A hiangin ah, koici dan a sem ding, maw taw. Hau, tua leh bang hun ciang sem ding cih khawng pen maw taw hih, sang i kah tak ciang tua in ah i muhna hong zaisak sa ing maw. I muhna hong zaisak sa in ah, sang kahna hih Lai Siangtho sang hi ta leh Christian education i sinna tungtawn in ah i ngaihsutna hong zaisak zaw maw. Hi in ah tua leh sang, Lai Siangtho sang kahna khawng i thupit ka sakna khat ah bang hiam cih leh mi tampi tawh kithei. Mi tampi tawh kithei in ah Pasian nasepna cih pen ei kia bekin sem ve va cih hi lo in ah connection zong kisam khat le khat maw. I lawmte kiang pan, huhna zong kisam, en zong i lawmte huh, i huh hun om ding, en zong huhna i ngah hun om ding, tua pan khat le khat, kitheihna hi ta leh mi tung pan zong pilna i sin theih ding tampi tak om e. Tua teng hangin zong, sang kah pen thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah, tuhun tak ciang ei mite sung khawng, i mite khawng pen, mi khempeuh kipil semsem ta leitung pen, postmodern world a cih bang a maw taw, information world hi in ah, taden khawng manlang mahmah ta e, thu kithei mang, mi kipil mang ta ci ni. hia khuano a omte khat le khuapi a omte khat zong i thutheih zong a ki level pianpian tel hi inah, a tua hi a khangto munah koici dana Pasian na effective taka sem thei ding cih khawng pen maw taw. Hih sangkahna tungtawnah idea tampi tak hong pia thei e maw, kisin thei hi inah. Tua lam panin gen leng, hih Lai Siangtho sangkahna thupi ka sakna khat maw. Hi inah. A hiang a thupi pen a bel, ei Pasian nasem ding hi ta leh a sangkahten zong a sinsin bek hi lo a maw taw. I sinte pen i zatkhiat ding bel a thupi pen hi, tua le hih kha spirituality le education pen i balance theih ding maw. Tua bel thupi sa peuhmah ing ei. Hi lo ei, nidang a bel, tun bel om nawn sam kei vakin Lai Siangtho sangkah khawng thupi kei kici ekek mawkin pulpit tung man ei i bil mah tawh kizakin maw. Pasian nasem ding ei nak le pilna thupi kei a cici khawng ki om mawkin a ei mi sungah tua dan dian na gen teuh pen manpha sa mahmah ing ei. Hi. APTS bang pen maw. APTS bang pen a thupi mahmahna pen, den a Sia Khupi a gen pen. Gam 20 le gam guk pan ko sang kah khawm a pai kei ve Philippines ah. Tua ciah gam tuamtuam tawh ko kithei. Tu dong a i lawmte tam cih ta tam lai ve. Tua pen thupi mahmah e maw. Leitung a bel na ei bekin kisem thei lo mah e maw. Tena tua Africa te, African te i paunak kha bale manlang takin na pai nop le nang bek pai inla. Gamla in na pai nop le mi tawh ton in a cih. Tua dan bel kei bang sang ka kah ciang dina na cih dan thupi ka sak a lai zong nambat khat hi mah tua khit ciang hih class sungah kei a dinga Pasian in na seppih theih ding kua lawm koihsak ding cih. Tua bel thupi mahmah mai. Ei teng bek zong maw taw sangkahna pana kithei kha cih zong thupi mah. Tun ko Sia Khupi tua bang Pasian thupha tawh ci mai ni APTS ka kah lai tuk maw. Gam tuamtuam pana hi inah i lawm i gual zong tam e. Tu dong bang hopih tua ciangah, an khawng, an ne khawng bang samzia tua ciangah a tate khawng bang in a ngai mahmah ci mai ni maw. In tun Korea khat pa bang pen, Pastor Luke bang ci mai ni. Innkuan zah dong a ko om khawm kai ve ua. A tapa Jemi in bang pen ngai lua en khawng puasak kepsak ci dan e mite. Tu dong a hopih pih maw kai ve maw. Ci dan tai nyo sin kinei e. Ka cih ta Lai Siangtho sangkah a manphat zia pen i gam tuamtuam tawh kitheihna innkuan bang cia lawm tampi neisak ai ve. Tua cia tua mahmah zong thupi maw. Hi mai, nuam ina i hun zong paipai ci leng koi. Bang thupi kisam kha lai ding hiam cih leh, tu laitak ci mai ni, ei Zomi sungah pawlpi khawng kitam mahmah maw, Pasian thupha hi, kikhen, siangin lang kikhenna tampi a om e maw. Tua pen educated zaw deuh leng, ai kei leh tua makaiten tua lai khawng, sang khawng, boih sang khawng ngah zaw deuh leh tua dante a tawm zaw in na um uh na, nomah muhna hi lel ei tua bel honest takin ah gentehna bang, tun no bang hi leu cin doctor kahta na ciang uh a, tua dan pawlpi kikhenna khawng no koi dan a mu na hi uh a, tua dan tam tektek leh doctor khawng tam tektek in, pil tektek in hi leng pawlpi kikhenkhen zaw thei tam, ai kei leh pawlpi a lian a piang zaw thei tam cih no muhna, tua bel na phi, nong phi nuam uh hia, koi dan om hia maw? Pawlpi kikhenkhen cih pen India ka sangkah lai thupi ka sak mahmah, testimony khat ka zak pen thupi ka sak a bang hiam cih leh, sia pastor khat maw, a pa pen underground hih gamsung mite in thatlupsak. A thatlupsakte zawh a man thei. Ahi amah piangthak ahih cianga tua pen Pasian in ah bangci hiam ci a man maw, bangci hiam ci leh hong hopih in ah, tua na pa thatte mawhna maisak in, va thum in. A man pen a pa phu zong a la nuam veve ci mai ni maw. Ci la sa tawh hamsa mahmah ci ve tua vai. Pasian gen tak ciangah hopihna ka zak tak ciang ka pai in ah ka thum ci. Ka maisak zo ci mawk ahi ve. Tua kong genna bang hiam cih leh, pawlpi bang hanga kikhenkhen i hiam cih leh, kimaisak zawh lohna, mawh kimaisak zawh lohna. Kei bang ken khat vei ciang ngaihsun e. Hih mawh i maisak zawh lohna hanga pawl a kikhen hi a tamzaw hi dah, tua i kilem loh man ahi ve maw. Hi in ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, dena testimony kong gen pen, ei i pate, ai kei leh i sanggam khat peuh i nu i pate kithatsak nai sam lo a om mite. Tua zah taka kilem loh lan liang ding mite. Om sa lo kai ve maw. Piangthak taktak le hang pen ei hong gen siasiate khong pen en thu i ngetsak ding hi zaw lai ve. Kihuat pahpah pen bang hiam cih leh, kha sungah i zincit lohna, i pianthak, i picin lohna zong nei kha ta maw cih ngaihsun ing. Tua khit tak ciang foundation, Lai Siangtho bangin ah, Lai Siangtho foundation nei lo, pianthakna kician nei lo i hih tak cianga kiheh pahpah, mi tawh kikhasia pahpah. Tua mana pawl kitai nuam ziauziau ve. US pen kisuakta mahmah ve, kimuang tingting vive i cianga maw. En kitai ziauziau inah. Tun education lamah pai lehang, ei siaten zong pen mi i uk theih nadinga, mi i pai, i kalsuanpih theih nadinga, i makaih theih nadinga pilna kisamsa ing. Moses mahmah zong Lai Siangtho sungah, mite Lai Siangtho tampi tak om inah, Lai Siangtho sungah mi masate, i kamsangte zong, mite mi masate zong mi tampi tak om inah, sang mah, pilna mah na sin mite, Pharaoh tanu tapa hi ding, cih dan, mite Egypt gamah pilna na sin dih takah, tua zah dongah amah kum 40 sung mah pilna sin hi maw, kai ve maw lo. Ai hang a kiniamkhiat veve lel amah. Ai hang a tua pilna tawh Pasian inah, pilna le amah makaihna mite, tua a kopkhop tak cianga Topa inah mi tampi tak a makaih dinga Topa inah teel hi pai ve. Tua tak ciang inah pilna sang mah kah a, inah ka thapiak nop lai bang hiam cih leh, tulai khangthakte inah, tu inah ei bang hi leh, i leadership mite, no bang na, i dimin program bang leh leadership lam ahi ve. Kei bang hi leh tulaitak ka sin pen theology, contextual theology hi inah, systematic zong hi inah. Tua ciangah hih khangthakte sungah ken Lai Siangtho sang kahte pen ka api nop a bang hiam cih leh, biblical study i bawl ngiatngiat kei leh piangsa lo hi. Bang hang cih leh, i Khamtung gam ahi zong, i Kawlgam buppi Christian life i et tak cianga topical sermon tawh kinak tai lua. Lai Siangtho sut ngekngekna, topical, textual sermon, expositorial sermon hi inah. Topical le textual pen, a tamzaw pen topical kinak zat lua, gawngsian khat hi inah, ut bangteng kigen zihziah lel. Lai Siangtho maw, Lai Siangtho lo maw cih mi lawp theihtheih nading mite. Original text i gen nop, ei gen a tuam khat a tuam te, tua dan kinak tam lua, topical tawh kinak tai lua i tak cianga. Expositorial sermon preaching pen kizang lo lua. Tua mahmah zong zang le hang pen mipi in zong ne zo kei, ai hanga en deih taka hanciam tua mite, mipi a nek theih dinga i sinpiah theih ding zong thupi. Tua tak ciang i khangthakte ahi zong, Lai Siangtho sang kahte kei ka thapiak nop a bang hiam cih leh, biblical study deihtak mah bawl ni. Tua ciang inah apologetic mite, tua lam zong a la zong om le hang. I lai pen i vek seksek a, a tamzaw pen en le hang pen i mi masate zong amau i media-te i et tak ciang a tamzaw missiology tam ahi ve. Missiology bel thupi mah maw, mission lam ahi zong thupi mah inah, ken khangthakte ka api nop a bang hiam cih leh, biblical study, linguistic zong la ngiat le hoih sa ing. Tua hi tak ciang tua le i gam khangto ding. Tua ciang i Christian living zong khat kikhangto ding. Tua hi tak ciang inah i pawlpi cidam nading zong pen education lam zong hanciam a. Ai hang education lam bekbek a tai a, kha lam i han, i thupi ngaihsut kei leuleu le lauhuai leuleu. Inah tua a nih a tonkhawm thei diamdiam le maw. Tua ngaihsun ing. Thupi ei hin, dena i question dan a bel i cihnopna pilna nei leng. Pilna nei i cih ciang sang kah inah pil leng. Pawlpi khong bel kip zaw thei ding ahi ve mah thu ah. Victory bang a bang thang ah ka hiam cih leh, ka sang lai ing hilh doctor pipite. Service ciang amau bang hi hiam cih leh parking khong ah volunteer sem e. Amau pastor ding a hih loh lam kithei lo ai maw. Ei mi pen, mi khempeuh pastor ding a Topan sam kisa e. Ka cih ciang, tua dan i calling i theih nading a pen, hih sang khong mah kah ding a, ei hihna. Tua ciang ei mi pen themkhat kei muhna pong ah, en bang le local church pen supreme sak lo kha e. Tua ciang a, cihnopna hih local church i neih kei leh Pasian nasem loh dan khong a kituat khong zong om kha le um kai ve maw. Tua hi inah cihnopna sang kah inah Pasian mai zong leng i calling thei leng pen i pawlpi zong cidam ding cih kei bang a gen nuam hi ngei. Mikangte amau doctor thuap nih nih thuap thum thum ngaihna sumpi dong khong ang pai lele maw kikhawm leng mega church ah parking lot khong amau parking ah na baw tawh tua thu o cih hin. Pastor ding a hih loh lam uh kithei ahih manin ah. Ahi hang amau pen a laihilhna uh ah siapi hi leuleu. Tua pastor ten amau tungah thu nei lo hi leuleu. Tua khat na gen le ka lungsim suak vat. Tu laitak a SBTS a scholar maw. Doctor Sraina kici. Tuapa pawlpi khat vei, tuapa pawlpi, aman pawlpi zong nei lo ve. Tua ama kikhopna pastor pa pen ama student. Hi na tua pen ama pen Sunday school sia om ziau. Ci lai, kei ama Sunday school ah zong ka kai ciang a. En, wa Louisville a ka om lai maw. Tua pen lamdang sa peuh mah e. Ei bang hi le ut vet lo ding hi ve maw. I sang naupangte khat i pawlpi ah Sunday school sia sem ding. Ci maw. Ei mite bang hi le hi zo vet lo kha ding hi maw. Hi na, a doctor khempeuh tua dan a ei a zia ci pahpah ding dan a kituat kha na ei mi sungah. Cinopna Pasian i hong sapna i theih ding pen pilna sungah zong om ahih manin ah tua a gen nuam hi hang in ah, guai i hun nuam in ah, i mipihte zong vai khawng nei kha ding uh ciang kikhenna lamah pai nuam hang in ah, i man ma in ah i khak nading in ah no khat, kam khat kam nih, tua laitak i Kawlgam ah haksatna tampi kithuak, tua laitak i Kawlgam ah hun a mial hun penpen hi ci leng zong kikhial lo ding hun khat hi in ah, tua bang kawmkal ah i mipihte Pasian kammal tua zong in ah kam khat kam nih na thapiak na puam le hong gen dih vo le, tua khit ciang mangpha khak ni. Thapiak nop ci leng, a diakdiak in ah mailam nuntakna a nei ci ni. Mi khempeuh bel mailam nuntakna nei e. A yang a diakdiak in ah naupang le khangnote mailam saupi hun a nei laite in ah bang tha pia nuam ka hiam cih leh, Pasian in ah kei bang hong semsak nuam hiam cih kan khia leng, maw taw, what is my calling? Calling i cih tak ciangin ah a tamzaw in pen Pasian hong sapna cih tak ciang Pasian nasem ding bek kituat kha e. Tua hi lo in ah Pasian in ah nang pen, kei te in ah workshop a sem ding, mawtaw tampi tak bawl ding in ah tua dan zong a hong sam kha thei. Pasian in ah nang pen zi zuak ding in ah summet tampi tak bawl ding, ama gam a zai nading in ah Pasian nasep ding a zong, Pasian nasemte a huh ding a zong Pasian tua lam a hong sam kha thei. Tua hi tak ciangin ah a thupi pen ah Pasian in ah kei bang sem ding deih hiam cih kan in mah de. Bang hang hiam cih leh mi khat i hih tak ciangin ah a vek a sin khin zo lo ding, a vekin ah kisem khin zo lo ding ei kia in ah. Tua hi tak ciangin ah a hiangin ah Pasian in kei bang semsak nuam hiam cih pen kan toto in mah taw. I kan toh tak ciangin ah tua pen i kan i theih tak ciang zong bangci dia laisin khakna sungah Bill Hall in a gelhna a lang bek theih sawm ken la a vek a theih sawm in ci. Tampi tak theih sawm ziazua se ken, khat theih sawm in. Tua na theih pen zong a lang bek theih sawm ken la a vek a teltak a theih sawm in. Tua dan a hih lecin, bangci dia na gualzo ding hi cih dan khat gen ngei in ah, tua dan in ah mah taw, ei khangthakte in ah, a diakdiak a ei Zomite in ah mailam ah na tampi tak sem nuam lo in mah taw, zong i sep zawh ding le zong hoih mah e. A hiangin ah Pasian in bang semsak nuam hiam cih kan masa in ah tua tak a pen teltak a kan khia in ah, sin in ah, tua tawh kalsuan leng, i mailam tampi ah kigualzo kha ding hi cih pen lametna nei ngei. Lungdam e Sia Khual, nang e le mipihte a diakdiak khangnote zong in ah a thapiak nop kam khat kam nih. Ka lungsim ah tu laitakin ah i Kawlgam ah haksatna tuakna hangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tena ka gen German scholar pa maw, Dietrich Bonhoeffer i a gen pen bang hiam cih leh, German pen Reformation khanlawhna hong piankhiatna zong hi in ah, bang hang a Second World War luti a ka basiat hong kipan hiam, lai mun pan in ah ci. Tua kan tak ciang bang hiam cih leh, Marku a lian 8, a neu 34 pan maw. Tua i mihing hih Pasian nungzuite, Jesu nungzuite in ah a mihing hihna sisak nuam lo. Tua mun, tua Marku a lian 8na sung kigen nawn lo. I mihing hihna si nuam nawn lo. Tua hang ai ta maw ci-in ah ngaihsun hi. Tua hang hi inteh ci ai ve maw, tua pa in ah. Tua tak ciangah Khristiante in ah, ei tapidawte in ah, Kawlgam in ah bang hang a hih zah ta haksatna tuak hiam ci-in kei ngaihsunsun in ah, ei tapidawte in ah i Khristian nuntakna sungah Pasian thu kigen nawn lo. Khantoh nading vive, mi lawp nading vive, mi nopsak nading vive, mi de. Tua i gen khak man ai ta maw cih khatvei ciang ngaihsun khak ai ve. Ei Khristiante kicilh lohna ai ta maw, kei le mi de. I ka Pasian tawh i kizop dan man lo, a ban lohna ai ta maw cih khatvei ciang kei ngaihsunsun e. Kei mawhna zong hi kha inteh cih dan dong a mi de. In ah ka ngaihsunsun a. Khatvei, khatvei vei, khat en pha kik leng mete. Ei tapidawte zong Pasian i nungzuihna ah Pasian thu khong kigen nawn lo a, lawp nading khong i gengen kha hia? Gospel thu gen nawn lo a mete, a dang khong peuh i gengen kha hia? Tua i kisittel ding zong thupi sa ing. Ina tua khit tak ciangin ah, J.I. Packer in ah bang na ci hiam cih leh, amah pen evangelical scholar khat hi in ah, Christian living lam ahi zong mete, laibu tampi tak zong, evangelism ahi zong, laibu tampi tak minthang zong gelh in ah, aman bang na ci hiam cih leh, tuhun tak ciangin ah Christian-te sungah psychology tawh Pasian nungzui kitam lua ci. Psycho cih tak ciangah Pasian thu bel thei, a theihna ciang bek tawh hi in ah, kikhelna taktak biakinn sungah kigen nawn lo tak ciangah mi pen kikhel nawn lo hi ci ahi ve. Tua tak ciang i gam sungah pen Pasian thu kithei lua in, Pasian thu pen kithei. Ahi hang i nuntakna in ah zui lo. James sungah bang na ci hiam cih leh, James a lian 2na sungah gamtatna om lo upna in a si hi ci ahi ve maw. Pasian um pong in ahi hangah i gamtatna in pia nawn lo. Pulpit le pualam kilamdang ta. Pulpit ah bel piangthak mahmah, biakinn sung bel kipiangthak mahmah, a pai a pualam ah i nuntakna le different lian mete. Ina tua tak ciangah ei tapidawte zong pen khatvei ciang i piang, i Pasian theihzia pen, i Pasian upzia pen khat kisittel a mete. Pianthakna kician tawh i nuntak ding maw, a thu bek a thei lo a, psycho bek tawh Pasian thu om hi lo a, i nuntakna kikhel ding tua khanthotna zong ka pia nuam a. Tua khit tak ciangin ah i Kawlgamte tulaitakin ah haksatna kituak in ah thungetna Pasian maipha mah zong tangtang a mete. Pasian maipha mah, Timote masa a lian 2 a neu 1 pan 2na sungah sim le mang ci. Nuamtakin ah na gamtat theih nading, na om theih nading un ah hong uk kumpite le uliante ding thu na ngetsak un ci hi. Ei i nasep theih lian pen in ah thungetna hi. Tua ciang thu ngetsak a mite, i gam hoih nading in ah zong tua hi in ah, tua khit tak ciang khat ka thawm nading in ah, dena ka gen. Pilna zongte na zong, pilna zong a, bang hanga leitungah pen Khristian pen a tamzah dingah a khantoh zah ding kikhangto lo hiam cih leh, politic le Khristian pen tapidaw Jesu nungzuihna Pasian pen politic le Pasian pen khen lua. Politic a zuite pen dawi a tuat hi ven. Tua tak ciangah Pasian umte sungah, politic sungah Pasian umte om nawn lo ahih tak ciangah politic a sinna om lo. Ahih tak ciangah tua politic te in ah pen i gam uk ta hi ve a tamzaw. Tua ahih tak ciangah ei Khristian sung pan zong politic zong tampi tak sin lel ni. Kawlgam ah bang a dih ka ci le hang, politic lam pai le hang, a nang khami nawn lo khong mite, ci dan lamah kituat ahih ciangah Kawlgam ah i om leh politic lam zong dihtakin a pai ding hang, sang kah ding hang, law lam zong kah ding hang, lai tampi tak om hi mite khantoh theih nading. Hih khang US ah a diakdiak a ken khangnote khia bang gen ka hiam cih leh, US pen opportunity omna hi. Na khempeuh kicing. Tua ciang delh in na sin theih ding tampi tak om hi. Tua ciang na professional life ah na kalsuan nop leh just focus one. Na focus khat bek hih sak in. Tua leh professional life ah pai ding. Tun kote pawl ngen leu cin, piano zong tum thei, lead khawng zong lead gawp mang thei, la zong sa thei, a tuamtuam hih thei. Professional lo. Just focus one. Na professional life ah na kalsuan nop leh. Ken khat kong gen nop lai maw. Tawp, kei a dia tawpna ci ni, i Kawlgam pen a sawt lo hang kikhel ding pen ken nakpi takin lamen ing. Amen. Hi na, hih i Kawlgam thak ah, maw taw, khangnote na kigingsa in om ni. Mailam ah, bangci dia, mipi a deihsak, mipi a thupisak, maw taw, mipi phattuam nading a nasem. Tua panin ah hih thumanna le cihtakna tawh nasemte pen mun hong ngah mahmah dingin ah lamen ing. Tua ahih manin ah, khangnote tu laitakin ah a diakdiak a Kawlgam a om nu le pa sanggam u le naute, tunaitak bel, khuamial in hong tuamcip mah ding hi maw taw, ahi hangin a sawt lo in ah khuavak mu ding hi hang. Tua ahih manin ah tua khuavak hong tantak ciangin ah nasiatak a i gam, i minam, Pasian a dingin ah tangzai takin ah na i sep theih nadingin ah kiging khol gige in ah, om ni cih, tua zong tha pia nuam ing ei, lungdam ei. Amen, amen. Lungdam ei, khai le guai, nu le pa u le naute. Tuni in ah ei tawh hun hong zang khawm, ORU ah sang naupang ahi Doctor Sin Ngel mate, Doctor, Sia Khual Pu ahi zongin ah, Sia Khup Pi ahi zongin ah, amaute in ah pilna sinna thupitna le a diakdiak in ah amau hih Pasian thu tawh kisai a muhna uh tampi hong hawmsawn ahih manin ah, thupha ngah ding le phattuamna om dingin ah lamen hang. Tua ahih manin ah amau maban Topa'n thupha hong piaksak lai hen la, thungetna zong panpih ciat ni, sangkah ahih manin ah a zawh nading uh mate. Tua le sang om man uh ciang ei i mipihte a dingin ah thupha suaksak Pasian mizat gel te hong hih nading uh tua khat zong phawk lai ni in ah, tukal na omna ciatciat Topa'n kem hen la, maikal tu bang hun ah cidam takin kimu kik ni in ah, Topa'n sun pha ni pha hong zangsak ngiat hen aw cih Good Morning lam pan, na khut tung len nuam uh ngei leh ci phot ni leh maw, maikal ah kimu ni leh. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh.